Malɛ ni ti nath, ɛn bia kɛ mal, ɛn dämandun Cam Kuɔth Nyɛk. Gua̱th mɛ mɛn bä nyuak ɛ yɛ, warɛga mɛ ca gɔ̱a̱r i̱ duel wal kä South Sudan la Juba Hospital. Ŋäc kɔn ni Juba Hospital gua̱th mi la ni ti ŋuan la within ce̱tkɛ la tëëkɛ doctor tin la ŋot kɛ mi ŋi̱eec kɛn kɛ. Ci wut ɛmɛ cɛ jiɛn kɛn ciekdɛ, cikɛ wä kä jɛn Juba Hospital ɛmɔ lo wä ciekdɛ wee dap. Cɛ lat ni wee jɛn cäŋ rɛwdɛ kä wä bi ciekdɛ bɛ dap ɛn gua̱th mi, kiɛ dee rɛw dap ɛn gua̱th mi. Kɛ nhiam cɛ mal cɛ jɛ lat ni ti kɔn in te duel wal. Ku warɛga mi ku ilɛ gɔr kɛ kɔr kä mi tëëkɛ mi di̱i̱t mi cɛ nɛn mi dɔŋ guic jɛn wee dɔŋ dee rialikä. Kä Juba Hospital kɛ ta̱a̱ŋdan dee rik rut in kɛ jɛ. Jɛn kɛ nhiam kɛ copdɛ ɛn gua̱th mi kɛ jɛn cäŋ jɛn 21 kɛ jɛn pay bä ŋuan ɛmɛ ruɔ̱n 2024. Ɛnɔ, ŋäc kɔn ɛn wal cäŋ jɛn 23. Jɛn cɛ wä duel wal, mi cɛ wä duel wal lɔ. Kɛn ciekdɛ lo ciekdɛ dap ca jiök ni wä ciekdu riɛmdɛ kuiɛ. Kɛ jɛn ciekdɛ riɛmdɛ di̱tdɛ lo ca thɛm ni kɛ nhiam, lo riɛm ciekdɛ tëë ni kɛ 8.5. Ɛnɔ, ala ta̱a̱ di̱tdɛ dan di̱tdɛ lo ca riɛm ca dee la rɛw. Duŋni wä ci nɛy dee kɛn lar ni wä go̱r kɛn nɛ ŋuan ti ba riɛm kiɛn ba kɛ ti̱c. Lo dee wut ɛmɛ, dee yot dee kɛ yuɔr piny dee riɛm nɛn rɔ dee kɛ kulɛ mak, dee kulɛ ka̱m raar kɛ dee ciekdɛ dee jɛ tuɔm. Jɛn ɛn gua̱th ɛmɔ cu nhɔk bänɛ. Jɛn ɛ kɛn nyɔk kɛn nɛy ti kɔn ruac kɛ jɛ. Kɛ nɛy ti mɔ la kɛ ŋa̱n ni yɛn ce̱tkɛ student ni. Alo cikɛ nɛy ti kɔn ti la really doctor. Kɛ tëë nɛy ti ŋuan ŋi̱i̱c kɛ rut kɛ ŋi̱i̱c kɔn nɔ Juba, cɔalɛ Juba Hospital, Juba Teaching Hospital. Jɛn ɛn gua̱th ɛmɔ, jɛn mɛ mɔ cɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛn gua̱th ɛmɔ kɛn nɛy ti bä, mɛn wal kɔn kualɛ mix kä wä dee ciek dee mal dap. Jɛn kɛn kɛ lɛl on time. Ci quick kɛn lat ɛ bä ta̱a̱ dan dee kɛn lɛl kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dan cɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Jɛn gua̱th mɛ ɣän ci lɔcdɛ cɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ, ɛnɔ. Jɛn cua liep bä, ko bɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ bɛ ŋa̱c. Jɛn cua walɛ tɔ̱ cua kɛ rialikä. Jɛn cua go̱r nɔ ba ciekdɛ ba jɛ tuɔm. Jɛn cua ŋuɔth bä bitdɛ, ɛnɔ, kɛ jɛn gua̱th mɛ. Cɛ kɛ jiök ni ɛn nɛmɛ jɛn cäŋ rɛwdɛ ko bi ciekdɛ ba dap duel wal gua̱th mɛni. Ɛnɔ. Ko ci ciekdɛ kɔn dap kɛ nhiam duel wal cu kɔl nyɔk dap nyɔk kɛ ruɔ̱n dɔ̱diɛn kulɛ lɛ la walɛ. Gua̱th mɔ jɛn i̱, mi ci gua̱th wä kɛ kui̱ riɛm mi ci riɛm mi ca riɛm rialikä. Ɛnɔ, cu doctor in kɔn in kɛn thilɛ ciek thilɛ jɛ wa, thilɛ jɛ riɛm, cu kɛ ben. Jɛn mi cikɛ ben kɛn jiök ni wä ciekdu ni wä jɛn cɛ bi dap normally. Jɛn wä ba jɛ rɛt ba naŋ kä surgery room ba jɛ wä rɛt thin. Jɛn ɛn cɛ diɛɛr gua̱th mɔ, jɛn cɛ lo̱k. Jɛn ciɛ ciekdɛ kä ruaadɛ mi te gua̱th tini kä kɛn tekɛ thin. Cɛ jiök ɛn cɛ cɛn, ŋu mi dee ciekdɛ dee jɛ wä rɛt kɛ jɛ mɔ. Ca lar wä jɛn wä ko jɛn gat cɛ bi mal bi raar. Cɛ kɛ jiök cɛ lo̱k ŋuɛn wä dee ciekdɛ dee naŋ gua̱a̱r dee wä dap thin. Cɛ dee dap rɛy duel wal gua̱th mɛni ko. Ti lɛ ciɛ ti kɔ̱kiɛn gɔ̱r kɛn kɛ ta̱a̱ dan cɛ gɔ̱r kɛ. Cɛ wen gua̱th mi cɛ lo̱k ni, gua̱th cɛ ti kɛ another senior midwife ni ti kɔn ti la gam cu ben. Jɛn mɛn cɛ mɛn lat wut mɔ jɛ cɛ jɛ liŋ. Cɛ jiök gua̱th thilɛ riɛk. Ani ba ciekdi ba ɣɔn baŋ. Ko cɛ lo̱k ni wä ba ciekdɛ ba jɛ rɛt. Jɛn ɛnɔ, cu ciekdɛ gua̱th mɔ kɛ kɔr thaakɛ, cu ciekdɛ cu dap baŋ normal, cu dap la normal. Kä jɛn a wa jɛ rɛt rɛy duel wal. Alo nɛy ti kuk lɛ wä din lɛ wä ŋi̱eec kɛ na ni wä waran wa jɛ rɛt nɔmɔ bɛ jɛ lɔŋ mi bɛ bɛ. Jɛn ci ciekdɛ cɛ dap ni kɛ nyaadɛ, you know. Jɛn cɛ nɛy tɔ cɛ kɛ moc ni kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 50,000 South Sudanese pound, ala ki̱n ti jɛn da̱ŋ dhieec. Ti jɛ kam nɛy ti kɔn tin gam kɛ gat, ala nɛy tin kɔn in kɛn dee ciek mɔ dee jɛ rɛt, you know, cu kɛ kam 50,000 South Sudanese pound, ala yio̱w ti mɔ, ala yio̱w, cirkɛn kɛ yio̱w tɛth kä lɔaacdɛ. Jɛn cu kɛ kam kɛ cɛ kɛ jiök ni wä duŋ mi ta̱a̱ yio̱w ti ŋuan kɔ̱kiɛn dee kɛ kam yɛ. Kɛ cɛ ciekdɛ cɛ deliver normally ɛ lo̱o̱ ka̱n lɛ rɛt. Cɛ wee nyɔk bä kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn in kɔn mi ci kɛn nɛn ɣöö cɛ lo̱k in ɣöö dee ciek dee jɛ rɛt. Cu kɛn i̱ lo̱k bä in ɣöö ba mɛn kɛn ba kɛ rɛt bä kiɛ ba kɛ rɛt kɛn i̱ kɔ̱kiɛn tɔn. Kä cukɛ dap normally thil ram ci yiëë dee jiɛn. You know. Cɛ wee nɛ mɛ mɛn cɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ dan in cɛ jek bek kɛ jɛ. Kä ɣöö mi ci wä duel wal ba ji̱ wä cieŋ kɛ ciaŋ mi cɔt lot. Ca ji̱ mi kam mi dan in, thil ram bi ji̱ attend mi dɔ̱ŋ dee ri kut ikɔn in cu ji̱ dee kɛ rial kɛ rɛy duel wal kä Juba Hospital. Cɛ wä nɛ mɛ ci mi gɔaa. Cɛ wä guic jɛ jɛn wä ni ri kɔn in te kä Juba Hospital, dee kɛn ta̱a̱ mi gɔaa radiɛn ko, kɛn kɛn itek. Dee kɛn rial ikä. Ci kɛn dee wä kɛ mi dɔ̱ŋ bi kɛn wi̱i̱ a cok ni kɛ. Ce̱tkɛ wä wa ciek wa jɛ rɛt. Ala a thuɔ̱k dee raan dee jɛ rɛt mi ɛ condition mi di̱i̱t. Banɛ mi ɛ normal. Cɛ wä ciek dee normal. Cɛ wä thilɛ riɛk. Nɛmɛ ɛ jɛn dan cɔl la rɛy wecin wi̱ni kä Juba Hospital. Kɛ dämandan mi ciɛ gɔr cɔalɛ George, Ruɔt George, jɛ ramadan ɛn, min ci warɛga mi ciɛ gɔr. Thanɛ kɛɛliw kanɛ kuɛn, cɛ thanɛ kɛɛliw cɛ bal. Duŋni ɣöö jɛn dan tuɔɔk kä Juba Hospital. Kɔ mi bi ciek ba jɛ naŋ ba wä rɛy ni jɛ ala rɛy bɛ jɛ lɔŋ rɛy bɛ jɛ. Kɔ ciek mi ca rɛt cɛ thuɔ̱k cɛ bi lɛ wä nhiam rɛy dap kä ɛnɔ bɛ bɛ jɛ lo̱ŋ kɔ dɔ̱ŋ bɛ nyɔk a dap nyɔk. Kä nyɔk rɛt bä ca jɛ guarantee ni wä dɔ̱ŋ di bi raar lo mali. Kä ti bɛc bɛc a nyɔk tha̱a̱ŋ nath ŋi̱i̱c kɛn rɔ̱diɛn ni wä bi raar ba raan wä rɛt kur lɛ ŋi̱eec kä raan ni mɔ dam mi gɔaa ci mi gɔaa jiɛkä. Ɛn mɛ jɛn dan di liŋ kɛ jɛn warɛgakdan cɛ gɔ̱r ram mɛ cɛ kɔn lar mal lɛ mi gɔaa cɛ kɛ jiök ci lɔ tɛth ko ci ciekdɛ cɛ dap kɛ mal duni ɣöö gɔ̱a̱r i̱ warɛgak mɛ kɛ condition dan cɛ nɛn rɛy duel wal kä Juba Teaching Hospital. Ni mɛ jɛn dan cɛ wä lat ɛn nyuak jɛ ni ri kɔkiɛn condition mɛ ni ri kɔkiɛn kɛ ci wä thin ɛn nyɔk ɛn ɣöö mi ca ciek ca jɛ thɛm dɔ̱ŋ de mi ca ran ca jɛ thɛm gua̱r diɛn kä dɔ̱ŋ riɛm de ro̱ŋɛ. Ba ji̱ lɛ wä jiök ɛn ɣöö go̱r kɛ ri mi lo̱k kua̱r rim kuak lɛ wä kuak kɛ kɛn nyɔk. Nɛmɛ dee mi gɔaa nɔmɔ ci mi gɔaa jiɛk ɛlɔ̱ŋ ci mi dee rɔɔd lot ci ciaŋ mi dee rɔɔd lot nɔ dee riɛm ran dee jɔk kan. Mi jɛn dan ɛn lɛt doctor jɛn mɔ ba riɛm kan i̱ kop ran bɔ benefit kɛ jɛ. Ɛn mɔ jiɛk ci mi gɔaa ci ta̱a̱ dan la misleading cɛ gɔaa kɛ nɛ mɛni ɛ duɔ misleading kɛ ya jiök go̱r kɛ nɛ ŋuan. Ti ba riɛm kiɛn ba kä kan. Kä jɛn cu dee mɛ cɛ yio̱w cɛ kɛ yuɔr piny ala thuɔ̱k kɛ ŋɛɛ jɛn mi ca mi doctor la rɔ go̱r kɛ riɛm ba kɛ yio̱w yuɔr piny ala thuɔ̱k. Kɛ thil gua̱a̱r dee riɛm dee wä jek thi̱n. Nɔmɔ ni riɛk ɛ wä buk dul wal. Tha̱a̱ŋ gui̱th ŋäc kɔn ɛ Christian kɔn la Nuäri. Kiɛ juɔr kɔkiɛn ci kɔn dap dul wal la kɔn ɛ dap cini. Bi raan ba dap a gɔaa normally kɛ ta̱a̱ŋ dan ɛn dee raan dee dap kɛ jɛ. Ban tɛm mi ci wä dul wal cɛ thuɔ̱k. Ba wä moc kɛ ti kɔkiɛn kɛ wal ti kɔkiɛn dɔ̱ŋ dee raan dee moc riɛk nɔmɔ too much. Riɛk di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ti dial kɛ nyiŋ Kuɔth jɛn ɣöö ɛn wee wä nhiam dɔ̱ŋ bi na tekɛ doctor ti gɔw gɔaa jɛn dan go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛl nɛmɛ bia te mal.